Salam alaikum. Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Comme d'habitude, comme prévu, dans une vidéo beaucoup d'informations. Comme d'habitude, de l'actualité nationale, évidemment internationale. Le prochain match, contre l'équipe les points forts, les points faibles, le style de jeu, comme toujours, la chaîne. Fois de nous les déclarations, puisque de nous les déclarations et jeudi, de nous les déclarations et jeudi, la coup de Moussa Saïb et d'Yadran F. Sherif Miller. Donc, on va voir la vidéo qui a qu'on invité à se liker la vidéo qui à s'abonner à la chaîne. Je me dis l'actualité, la GSK, comme notre entraînement est lié, alors on a تلعب contre Schlif. La liste le Bouzidi qui n'a pas déclaré depuis la défaite de CRB, il n'y a aucune déclaration officielle de l'équipe, soit le dirigeant, soit le président, soit le directeur sportif. Personne ne déclare. Même il faut aller plus loin, c'est que à partir de la 10e minute du match, le compte officiel du club n'a pas partagé d'actualité sur le match. Il faut attendre la fin du match pour partager le résultat. Et après, il faut attendre 2 jours pour partager une photo d'un entraînement. Ce qui est un petit peu délicat, un compte officiel du club, que ce soit une bonne nouvelle, que ce soit une mauvaise nouvelle, et là, quand c'était partagé, que ce soit Smith de Serra Ginkini partagé de plusieurs fois, soit les marches, soit par des gens qui vont le départ la direction c'est de l'actualité, il faut faire de même. Tu assumes et tu déclares il a quand la presse mais bon on connaît mal pour revenir à le match a gagné les 5 derniers matchs qui sont à venir. Deux victoires à la GSK, une victoire et 2 matchs nuls. Les statistiques pour le moment كاينين الماتش parce que de نوغال في l'équipe نشلف football international يظل la victoire du Real Madrid 3-1 la victoire du Real se doublé Karim Benzema Chelsea l'Angleterre qui sera la première position une nouvelle fois sur le contre Wolverhampton Essegui beaucoup de bons matchs surtout Liverpool contre Tottenham le choc dans la première ligue est-ce que Klopp هذه يزمر هذه يغلب مورينيو هذا راح نصل لي دينينس هذه لعبه نول هذه لعبه كونتر لاكو ديال الاسبان البارسا لعبه كونتر سوسيداد ماتش تريز امبورطون البارسا تريز امبورطون مليح البارسا باش هادو غادي تريسبيري كثر ديال لا ليغا سي ان ماتش تريز امبورطون كي صرا ديبريفي ديال لا شانغي نتا لاكو توتنهام ليفربول عندنا الثورة الله يسوشلف contre la GS. Voilà les matchs anciens, il y a eu 3 matchs, il y a eu une victoire, un match nul et une défaite. Mais il faut savoir que comparé à l'équipe de la GSK, l'équipe Nchlev c'est une équipe qui marque des buts. C'est une équipe qui marque des buts. أي l'équipe Nchlev se marque des buts. أي l'équipe Nchlev se marque la GSK se marque parce que l'équipe Nchlev تسعى الحاجة وتسعى la GSK c'est que l'équipe Ines تسعى un meneur de jeu. Un meneur de jeu très important. Le jeu que Nchlev offensif, il est basé sur un joueur, c'est Kdour Beljilali. C'est le meilleur buteur Nchlev qui a marqué les 3 buts, 2 sur penalty, 1 sur coup franc. C'est un joueur très technique, c'est un joueur qui se dirige in live et c'est un joueur important dans les phases de jeu de l'équipe Nchlev. Que ce soit les coups de pied arrêtés, que ce soit les transitions rapides, كلش يتعدي في joueur qui est important et un joueur qui ولاش يتدي لا جياس كان لا نسرجو حمرونات يخدم le poste غينينا le style غيني le rôle غيني داخل الصد نسرجو حمرونات يخدم finalement حمرون il a été placé en pointe même ماشي en pointe il serait placé sur le côté donc لا جياس كان حوايج مليح un joueur اما غيني وكذ مرة نولي et certainement un joueur qui a marqué des buts et le plus beau butiness c'est le butiness contre Tlemcen un coup franc magnifique voilà contre Tlemcen voilà un joueur très technique l'homme a surveillé l'équipe Nchlev le premier homme a surveillé l'équipe Nchlev c'est un joueur à Guinée parce que après l'équipe Nchlev dans les statistiques différentes des matchs c'est une équipe en bloc mais surtout qui n'utilise pas le ballon. C'est une équipe à l'image de la GSK contre l'MCO, à l'image de la GSK qui va être sur les Guinées même contre CRB, c'est une équipe avec des ballons. C'est une équipe avec des ballons. Marantof la GSK contre
البرج لا جي اس كي كونتر البرج تكايز دا بالون لا جي اس كي n'a pas utilisé pendant 90 minutes mais البرج والسيارة تخدم لا ترانزيسيون رابيد نيت السيا مي elle n'est pas arrivée ce que l'équipe a gagné نشلف تزمرها تخدميت parce que les statistiques de possession toujours faible toujours à 33-35% de possession c'est une équipe où يسعرك la possession mais très dangereuse بلا la possession que cela خاطرك ما تفنا بالون تروحون en contre très rapidement et ils font mal ils font très mal. La deuxième chose c'est que le plus gros point faible de l'équipe a gagné le plus gros point faible de l'équipe a gagné et malheureusement c'est encore aussi un point faible dans la GSK c'est les coups de pied arrêtés les occasions qui disent c'est l'équipe a gagné c'est les coups francs c'est les corners c'est les coups de pied arrêtés question 3 buts contre Megara c'est les coups de pied arrêtés donc je vous invite à voir uniquement la célébration à gagner parce que sérieusement il faut la voir hein. Donc voilà, c'est entre parenthèses. Mais tant que c'est que les buts c'est coup de pied. On connaît mal تلعب نحمرون اون بوينت نهار تلعب انوري ماركين سوقارو ما ثوال ليكيب المقرا شحال لي جواري تسرس offensif ديال لاكسيون يا غيني donc on essaie toujours de fermer le jeu et on va essayer encore de fermer le jeu contre Schleff je le pense c'est malheureux donc les coups de pied arrêtés c'est le plus gros point faible de l'équipe Schleff la Guinée concernant l'équipe Schleff il faut attendre un wali لا ليست راه رحنا لا جي اس كا نوالي امشي راه تلعب لا جي اس كا كونتر ليكيب باكي امشي دكشم الأونس واش دكشم باش نسيا نفهم ذا شو بغانا نخدم كوم دابيت هذا ما تمر تاكيني كيقرني غير فو رازي فو سافوار بلي نتا رازي راه ما ماركا البيت طونك ماركا البيت با فينير كوم صدام حسين داون شغل يقين عندنا وثورة لي ديكلاراسيون ان ايت جودي لو لي ديكلاراسيون الموسى صايب ايت جودي ديكلارين انشتاغيني لاشين شروق تي في ابروبو دو لا سيتوياسيون اكطويل دو كلوب. اولا الحصيله يعني سلبيه لان واحد اللي يوعد يقول لك نجيب الدراهم ومن بعد هناك سبونسورينغ في الفريق يعني صراحه يعني لابد باش بنادم يشهد ويقول صح انه في هذا الموسمين الاخيرين هناك سبونسورين كبير في الشبيبه فهذا المال هذا مال الدوله يعني مال العام كما نقولوا احنا سي لي زامبو فالشبيبه اذا كان استفدت من هذا السبونسورينغ وما استفدش من الاستثمار اللي وعدوا للناس فاين Dans le même concept même Moussa Sayib il déclaré باللي après 30 mois انا زعما شحال 30 mois جو كروا إلا نتراجعوا على لا جي اس كا تافونسيس ان با تو دو بار دفير لا جونيس سبورتيف دو كابيلي وزمر تخدم اون توثق ليكيب جون في سي با بوسيبل il y a beaucoup de choses des problèmes administratifs toujours تيريني لا جي اس كا mais au moins نسعوا l'équipe تلعب بالون مي ما داوض ايت جودي ساعه لي زيكزيجونس كوم نيمبورت كال اونترينور راه داوض ثوره ليكيب n'importe quel entraîneur national داوض فوض الموسي وين لونترينور اللي ينشلف il aura des exigences كاينه ويدوا بويند زلفاني لا باي سي اكزيجونس يناسين حوايجه دو زاتاكون يناسين كايني فغي غداوي دو زاتاكون ايترونجي اسكو بويناس دو زاتاكون ايترونجي واش بوينا دو زاتاكون ايترونجي كوم فيلو دسمي ديوسا يخمد لا كونفيرونس دو بريس ابري الماتش لوسما سلا روح مرات السواليم يهضر دي ناس نحواج دي جوار نحواج ان ديفونسور نحواج ان ميليو تيران نحواج ان اتاكون سي لي زيكزيجونس دو لونترينور يحواج لي جوار نسلعب مي وسني تكثارا ايفان يخدم راه لونترينور كي va pas avancer دونك ما داوض لونترينور كايني بون كي الناس وقنعت ليفيكتيفينو يدها il va travailler avec son effectif c'est aussi une autre méthode de travail mais c'est plus compliqué que وين دياسن يزرا دي شي يبدلن ذي ليكيب باش يلعب لو سيستيم ينس اباري لي ديكلاراسيون كيف موسى صايب يمكن سكي مديرونج ان بو سي كو اي رجان سي فري كو الماتش نين سي ار بي ننثيدو قبل السمانه 15 جون ناد الماتش كيني راه ديالي ناس كو ليكيب ريالمون الساعه الا واش توزن نو توزينا لا ذوق ذا الماتش قاعدين خاطر كي جو فوا بيان لي جون كيقارن نخسر 3-0 نخسر 3-0 سان ميريت با لي كريتيك il dit
الى ندير نخسر 3-0 سي هضر ذاكي نغد بلي سا ميريت با لي كريتيك باسكو نخسر 3-0 سي سا مي سكوساكي دي غنخسر 3-0 سا ميريت با لي كريتيك نو سكوساكي سا ميريت لي كريتيك باسكو يا يو توت ان ترافاي كي ا ايتي بانال وتستخير دار لونترينور باش هدا هو لونترينور سون ليسونس اباري يمكن جيتي كونتر لو ديبار دو فيلوت جيتي كونتر لو ديبار دو فيلوت tout le monde ذاكي unanimement il قادر يروح لونترينور اكيني وي داكور غادي يروح لونترينور رومبلاسي بار كي رومبلاسي بار كي ولا ماني ولا نخشمي من استخانه لونترينور منا كي تي موين مي كي غاني دي ماتش يغاني لي ماتش كثر بحال جياسكا نربحن نربحن زلفاني ولا جيتك يصطاد واش تكوي لي تريبون ميم لي تريبون كتشدي دونك اي غار نرجع اي غار صايب يرجع انشتاق كون الوقت بور فير سي ديكلاراسيون نورمالمون ليبوك ديال الكوفيد ادفانت لي ديكلاراسيون ابري ما دينا ميم لو بارسا تختار ميم لو ريال تختار ميم سي دي زارغومون دو ام لارغومون نيك سي ار بي ماشي ديال الباير مي جاسكا ديال ماشي توتنهام ميم جاسكا ماشي ديال الريال تختار البارسا تختار ليفربول تختار مي جاسكا ماشي ديال الريال ماشي ديال البارسا ماشي ديال ليفربول فو ريميتر لا سيتوياسيون مثل لها نقلا دون ان شامبيونا اماتور تو نقلا دفذونا كاينين اودي الفوتبول اوروبيان يرول مليح برا تكومباري راه ويا با دو كومباريزون هاكو aucune comparaison ne peut se faire هضره في الفوتبول الاوروبيان ما نهضر في الفوتبول الاوروبيان اناليزي الماتش الفوتبول لازم كيتفونكسيوني اناليزي الفوتبول ناسيونال ما انا باش يتلصق واقيد نضوالي واقا مشي تفونكسيوني ولا واقا مشي تفونكسيوني عندك راجي مقر مليح عاود ما درك تلاحق دارا دي عندي سيبورتور كتمن ولا شي قرياج فما دونك شويه وذا كي نجي نكون كان انسان وغادا ثروف ثقيلنا قيمني كان ثروف ثقيلنا اتناناليزي اكمل اقلع كي ماتوندي ادفانت لي ديكلاراسيون كي سورتو صايب ادفانت وقفل شويه باسكو يا دي زيفينمون اللي عندك قبل ادفانت خاطر ان بيرسوناليتي مصايب كي ريسبكتي مليح ذي لا جياسكا ذي الفوتبول ناسيونال اون جينيرال بالك والي الناس يسعى ان بوا sur l'opinion publique هادي فاكتورة سي فريك هادي بوسي مليح لوبينيون بوبليك باش هادي يخممك دو نوت فاصون نون كاين ابار لو تايمينغ جو تروف كو y a pas de problème c'est des déclarations qui sont justifiées par rapport aux résultats actuels du club خاطر كوني ناد بلي شحال ويكين قريتيد ذا الوقت يدي سبانن الشغل الوقت ان سيرتان مومون ديفانا باسكو تساعد الحق هذا ما كان دونك كون دينا قيمتي ديال هنا ونمي قالت طري بروشانمون تسوثرا تلايكيم لا فيديو كيما تعجبكم